Demikian, itu sudah-sudah lai. Anak baduo, nan sibuk manonton, nan ciek main alat apo, main HP yo. Ndak tahu juo anak ko doh. Mintak balanjo kancang tu. Mak, mintak balanjo. Nah, dari pagi ni sudah karajo lai. Ya Allah. Rehan, tolong mak ko dah. Main nonton-nonton karajo tu dah. Manyapu lah. Ah, mintak balanjo kancang, kan anak balanjo dah. Lai bos dari amak kau. Di pagi mak bakarajo lai. Dah sudah-sudah doh. Nonton-nonton aja, jangan kau main HP. Rehan! Rehan! Tolonglah mak kau nak nonton lah, jangan sapu halaman tu ha. Jadilah halaman tu ha, banyak saruan tu ha. Mangaratilah, Nak. Ha. Apa, sayang? Nantilah kita jalan-jalan, ya. Bantu ibu, ah. Hah? Receh. Nantilah, ya. Jaringan abang jelek, ah. Ya, nanti malam kita jalan, ya. Abang sebentar lagi mau kerja, Dek. Ah, iya. Beli apa di sana nanti? Bakso bakar. Cik, ya, abang mau pergi kerja, ya. Assalamualaikum. Wah. Reha! Reha! Apo, Mak? Ni kalau main game ndak jo tibo-tibo nyo. Ndak, tolong, tolong. Bang, Mak, Pak. Tolong, Bang. Ndak, maleh kan. Lari lah, lari lah. Den azab anak balanjo. Den lakak ajo tu sapu. Azab anak balanjo. Sasak ko. Sasak ko den nak. Ya Allah, nak, tolonglah amak nak. Sasak ko amak nak. Den nak ngaja amak den lai. Mode antu, mode mangaja den. Sasak mangok den deh. Kau caliak ni ari paja nonton-nonton karajo apo? Lah pukua lah ari ko. Nonton lah kau. Bana, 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 kau. Nyinyia amak den tu. Amak urang dak ado nyinyia nah doh. Kok tahu den, den suruah abak den babini baru. Den suruah lah abak den babini baru. Anjay.